Сунатпӑр сире хисеплӗ куракансем, пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗ передачӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Тӗпелте Елена Нарби. Хисеплӗ куракансем, паянхи кун чӑваш чӗлхи пирки, чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пирки тӗрлӗрен калаҫнӑ вӑхӑтра тӑван литература ҫине эпир уйрӑмах пӑхатпӑр. Камсем ӗҫлеҫҫӗ-ха унта? Паян пирӗн аслӑ ӑрури писательсемпе пӗрле ҫамрӑксем те ӗҫлеҫҫӗ, пур вӗсем. Ҫавӑн пек маттур ҫамрӑксенчен пӗрне эпир Оля Австрийскаяна хамӑр патӑмӑра хӑнана чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сана, Оля. Сывлӑх сунатӑп, Елена Петровна, сывлӑх сунатӑп пурне те. Вот, Оля, эсӗ чӑваш кӗнекипе хутшӑнса ӗҫлеме, чӑваш ҫырулӑхӗпе, чӑваш сӑмахлӑхӗпе хутшӑнса ӗҫлеме мӗн ҫамрӑкранах пуҫларӑн. Вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑнах эсӗ тӳрех ҫав хӑв юратнӑ ӗҫне ӗҫе кӳлӗнтӗн. 2013-мӗш ҫултанпа эсӗ чӑваш кӗнеке издательствинче малтан корректор пулса ӗҫлерӗн пулмалла ҫапла-и? Халь вара эсӗ унта редактор, илемлӗ литература редактор ҫапла-и? Вот. Ну, ман ҫакӑн пек ыйту. Вот ӗҫлеме пуҫласассӑнах сана редактор пуканне шанса панӑ хыҫҫӑн сан ятлӑ-сумлӑ писательсен кӗнекисене тӳрлетме тивнӗ, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Вот. Ҫакӑ вӑл мӗнле шиклентермерӗ-и? Мӗнле пуҫларӑн ҫак ӗҫе эсӗ? Паллах, шиклентерчӗ. Ун чухнехи издательство директорӗ патне чӗнсе илсессӗнех Валерий Петрович каларӗ те редактор пулатӑн тесе, эпӗ хӑраса ӳкрӗм. Мӗнле-ха тесе, хам та ҫап-ҫамрӑк, паллӑ ҫыравҫӑсен, поэтсемпе писательсен хайлавӗсене тӳрлетме пуҫламалла-и тесе. Тӳрех килӗшесшӗнех те марччӗ. Яваплӑх-ҫке-ха. Яваплӑх пысӑк. Ҫав хушӑрах ӗҫтешсем шанни, вӗсем пулӑшни ӗнтӗ хӑтланса пӑхма юрать пуль тесе ӗнтӗ ҫав шухӑш патне илсе ҫитерчӗ. Вара тытӑнса пӑхас килчӗ ӗнтӗ. Ҫав хушӑрах шиклӗхӗ пысӑкчӗ, хамран та пысӑк. Чи малтанах астӑватӑп Михаил Мерчен кӗнекипе виҫсӗр ҫул ӗҫлеме пуҫланчӗ. Унтан тата Альбина Юратупа ӗҫленӗччӗ. Унӑн ҫемьене халалланӑ кӗнекисем. Тӳрлетмелли материалсем нумай пулнӑ. Вот хӑшӗнпе ӗҫлени уйрӑмах сан пек асра юлнӑ, темле сана опыт та панӑ пуль тен. Пур ун пек авторсем. Вот ҫак икӗ автора тӳрех аса илетӗп, мӗншӗн тесессӗн вӗсем чи малтанхи авторсем пулнӑ темелле маншӑн. Эпӗ хытӑ хӑранӑччӗ вӗсене чӗнсе илме те чи малтанах. Мӗн калап-ха вӗсене тесе. Тен, вӗсем мана кӳренеҫҫӗ те пуль тесе мӗн те пулин кунта тӳрлетесси пирки ыйтсассӑн мӗнле каламалла хамран аслӑ ҫынсене тесе. Анчах та хӑрани ахалех пулчӗ. Вӗсем манпа питӗ кӑмӑллӑ калаҫрӗҫ ун чухне. Кӑшт савӑннӑ пек те туйӑнчӗ. Ҫамрӑк авторпа ӗҫлеме май пурришӗн. Ку мана хавхалантарчӗ темелле, хӑюлӑх кӗртрӗ. Вара ӗнтӗ малалла ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллех тесе шутларӑм. Тӑрӑшсассӑн йӑлтах пулать пек туйӑнчӗ. Ну, Чӑваш кӗнеке издательстви вӑл ҫуллен нумай кӗнеке кӑларать, план туса хатӗрлетӗр эсир малтан. Мӗнле принциппа кӗртеҫҫӗ вот ҫак плана кӗме юрӑхлах ку кӑҫал тухмаллах кӗнеке тесе? Ҫакӑн пирки кӗскен. Тем плана социаллӑ пӗлтерӗшлӗ литература кӗрет. Пысӑк вырӑн та, паллах, ача-пӑча литератури йышӑнать. Кӗҫӗн ҫулхисем валли, вӑтам ҫулхи тата аслӑ классенче вӗренекенсем валли. Ытларах пайӗ ҫав ачасем валли халалланӑ кӗнекесем кӗреҫҫӗ ӗнтӗ. Унтан илемлӗ литература пайӗ пур тата. Унсӑр пуҫне наукӑпа популярлӑ литература, историпе, тӑван енӗ культурипе ҫыхӑннӑ кӗнекесем тухаҫҫӗ пирӗн патра. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, вӗренӳ кӗнекисен пайӗ те пур. Унта хӑйне уйрӑм темелле пысӑк пай. Вот миҫе кӗнеке капла пӑхсассӑн ӗнтӗ кашни ҫул калӑпӑр ачасем валли, ҫитӗннисем валли художественная литература тетпӗр, илемлӗ литература. Халь кун пек тӳрех татса калама йывӑр, ҫуллен тӗрлӗрен. Ҫапах та пӗтӗмӗшле ҫак Чӑвашла кӗнеке тухакансем вӑтӑр пур-и вӗсем? Эпир юлашки вӑхӑтра чӑвашла кӑна мар, чӑвашла-вырӑсла та кӑларатпӑр ӗнтӗ ачасем валли. Ҫавна май чӑвашла-вырӑслисен пайӗ пысӑкрах темелле, вӗсем ытларах. Илем литература кӑшт сахалтарах паллах. Ҫулсерен. Пилӗк, ултӑ кӗнеке тухать пулӗ. Ну, халь вӗт-ха Чӑваш кӗнеке издательстви писательсене те, ну, ҫыракансене те эпир тӳлевсӗр те кӗнекесем кӑларса парать-ҫке-ха, ҫапла ведь? Тӳлевлӗ, тӳлевлӗ кӑна мар ведь? Ҫак темпланпа кӗртсе. Темплана кӗнисем вӗсем пурте тӳлевсӗр тухаҫҫӗ. Ну, кунсӑр пуҫне тата ҫын договор туса тӳлевлӗ те кӑларма пултарать. Договор туса тӳлевлӗ те кӑларма пултараҫҫӗ. Пирӗн хастар авторсенчен пӗри тӗслӗхрен Станислав Садор, Валентина Николаевна Тарават. Вӗсем те тӑрӑшсах ӗҫлеҫҫӗ. Темпланпа та тухаҫҫӗ вӗсен кӗнекисем, хӑйсем тӗллӗн те кӑлараҫҫӗ вӗсем. Ну, ку ыйтӑва эп мӗншӗн ыйтрӑм, мӗншӗн тесен ҫав пек илтме пулатчӗ. Вот халь кӗнекесене укҫалла кӑна кӑлараҫҫӗ вӗт тени те илтме пулать. Ахаль ҫын пӗлмесӗр калама пултарать. Пирӗн, апла пулсассӑн, Чӑваш кӗнеке издательстви тематический план тетпӗр эпир, ҫавӑнта кӗнӗ кӗнекесене пурне те тӳлевсӗр кӑларать. Ҫапла, авторсем, тематика планне кӗнӗ авторсем хӑйсен кӗнекине кӑларма укҫа тӳлемеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшу кӳрет ӗнтӗ темелле. Субсиди уйӑрса парать. Сутӑнса пӗтесси мӗнле пырать? Сутас енӗпе ӗнтӗ, паллах, пирӗн издательство маркетинг пайӗ ӗҫлет. Унсӑр пуҫне авторсем хӑйсем те хастар. Кунта Ангелина Павловскаяна палӑртса хӑвармалла. Вӑл тӗлпулусене тӑтӑшах тухса ҫӳрет хӑй те. Хӑй те сутать ӗнтӗ. Тата ҫакӑн пек ыйту. Ҫак кӗнекесене кӑларать издательство гонорарне тӳлет-и? Темпланпа тухнӑ кӗнекесемшӗн авторсем гонорар илеҫҫӗ. Унӑн виҫи пысӑках мар пуль тесе шутлаҫҫӗ ӗнтӗ чылайӑшӗ. Ҫапах та издательство мӗнле май килтерет, ҫавӑн пек тӳлет ӗнтӗ. Килӗшетӗн пуль, Оля, манпа. Ҫыншӑн професси вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ачаранах ӗнтӗ вот пӗри врач пулап тет, тепри учитель пулап тет, тепри лавккара сутуҫӑ пулап тет тата ытти те. Вот эсӗ халь ӗнтӗ каларӑмӑр редактор пулса ӗҫлетӗн Чӑваш кӗнеке издательствинче. Ҫакӑн пек ачаран пулнӑ-и сан ӗмӗт? Эпӗ ҫитӗнсе ҫитсессӗн ҫыракан ҫын, редактор пулап тени. Ача чухнех ӗнтӗ чи малтанах эпӗ вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Мӗншӗн тесен хамӑн анне те шкулта ӗҫлетчӗ, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентетчӗ, каярах вырӑс чӗлхипе литературине те. Анне тӑрӑшса ӗҫленине курсан ӗнтӗ ман та лайӑх вӗрентекен пулас килетчӗ. Вӑл ачасене мӗнле юратнине куратӑп, вӑл уроксене епле тӑрӑшса хатӗрленет. Хавхаланса ӗҫлет ҫын. Вара ман та ҫавӑн пек пуласчӗ теттӗмччӗ ӗнтӗ. Аннене тетрадь тӗрӗслеме пулӑшни те пулнӑ. Тестсене хатӗрленме ун чухне компьютерсем ҫукрахчӗ. Ҫавна май ӗнтӗ класра пилӗк-ултӑ ача пулсассӑн кашнин валли тест материалӗсене ҫырса хатӗрлетчӗ вӑл. Эп ӑна ҫырса пулӑшаттӑмччӗ ҫав материалсене. Ун чухне эс миҫере пулнӑ вара? Ун чухне вӑтам классенче пулнӑ пуль ӗнтӗ. Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш класра вӗреннӗ пуль. Ҫырма илемлӗрех ҫырнӑ пуль те. Шанса панӑ мана вӑл ҫав ӗҫе. Мана савӑнтаратчӗ аннене пулӑшма май пурри. Каярахпа ӗнтӗ кӑшт ӳсерехпе кӗнеке вулама пуҫланипе ӗнтӗ ҫыхӑннӑ пуль. Детективсем вулама юрататтӑмччӗ. Следователь ӗҫӗ питӗ интереслӗ пек туйӑнса кайнӑччӗ. Следователь пулсан мӗнле интереслӗ пуль тесе шутлаттӑмччӗ. Каярахпа ӗнтӗ кӑштах тӑн кӗнӗ пулӗ. Ку ӗҫ ман мар пек туйӑнма пуҫларӗ. Унтан историпе ҫыхӑннӑ кӗнекесем вуланӑ хыҫҫӑн археолог пулас килетчӗ. Каярахпа каллех тата ытларах тӑн кӗчӗ пулас. Археолог пулма та вӑй-хӑват та, пӗлӳ те нумай кирлӗ. Тата археолог вӑл сӗтел хушшинче ларасси кӑна мар вӗт-ха. Уй-хире те тухмалла, вӑрмансенче чакаламалла, тата тем те пӗр палаткӑра пурӑнмалла. Вара шутлаттӑмччӗ, ку ӗҫ те мана юрӑхлах мар пуль-ха тесе. Унтан вара университета вӗренме кӗнӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ журналист пулатӑп пуллеттӗмччӗ. Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ эсӗ. Чӑваш патшалӑх университетне, чӑваш филологипе культура факультетне вӗренме кӗрсессӗн литература ӗҫӗ тата журналистика специализаципе вӗренме пуҫланӑ. Тӑтӑшах редакцисене ҫӳренӗ эпир пӗрле вӗренекен хӗрсемпе. Практикӑра та пулнӑ, Тантӑш хаҫатра. Район хаҫатне, Вӑрнар район хаҫатне Ҫӗнтерӳ ҫулне эпӗ материалсем ярсах тӑраттӑмччӗ. Вӗсем те ӗнтӗ хапӑлласах йышӑнатчӗҫ, пичетлетчӗҫ. Вара журналистика чуна ҫывӑх пек туйӑнма пуҫларӗ ун хыҫҫӑн. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ эпӗ илем литература хайлавӗсем те ҫырма хӑтланаттӑмччӗ, сӑвӑсем ҫыркаланӑ. Вӗсене те хаҫат-журнала сӗнкеленӗ ӗнтӗ. Хӑшӗ-пӗри кун ҫути куратчӗ, ку мана паллах савӑнтарнӑ. Ҫапах та журналистика. Ҫав хушӑрах кӑштах ютшӑнтаратчӗ мӗнпе. Мӗншӗн тесен чӗлхи типерех пек туйӑнатчӗ. Ӑҫта, мӗн, хӑҫан пулни пирки ҫырни кӑна мана ҫырлахтармастчӗ. Илемлӗрех чӗлхепе ҫырас килетчӗ. Ҫав хушӑрах журналистсем ӗнтӗ калатчӗҫ, кӗскен ҫырмалла тесе. Шыв юхтарни кирлӗ мар. Уйрӑмах паянхи вӑхӑтра ҫынсем яланах таҫта васкаҫҫӗ, пысӑк материалсем вулама вӑхӑт ҫук тесе. Кӗскен ҫырмалла тетчӗҫ. Манӑн те Ку ҫыравҫӑ чунне пачах та ҫырлахтарман, тивӗҫтермен. Ӗнтӗ тенӗ чуна эпӗ ытларах ҫырлахтарнӑ пулин чухне калавсем ҫырса, тепӗр чухне сӑвӑ шӑрҫаласа пулӗ. Вара университетран вӗренсе тухсассӑн пӗр ҫулталӑк эпӗ Тантӑш хаҫатра ӗҫлерӗм. Ку вӑхӑтра тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма тивнӗ ӗнтӗ ҫав хушӑрах. Ачасем редакцие ҫыратчӗҫ те вӗсен материалсене редакциленӗ, тӳрлетнӗ, пичете хатӗрленӗ. Хамӑн хайлавсене те ҫырнӑ ӗнтӗ. Вӗсем «Тантӑш» хаҫатра, «Саман» журналта кун ҫути куратчӗҫ. Ҫак хушӑра эп ӑнланса илтӗм, ҫапах та мана литература ҫывӑхрах пулнине. Материалсем, статьясем ҫырас пулсассӑн та мана ӳнер пирки, культурӑпа ҫыхӑннисем, литературӑпа ҫыхӑннӑ мероприятисене ҫутатма кӑсӑклӑрахчӗ. Вӗсем писательсемпе калаҫма интереслӗрехчӗ мана. Пӗр-пӗр кӗнеке презентацине ярсассӑн хапӑлласах эпӗ каяттӑмччӗ унта. Е театра спектакль курма ярсассӑн ун пирки ҫырма интереслӗччӗ. Сӑнарсене хак пама, сюжета тишкерме. Вара ӗнтӗ каярахпа 2013 ҫулта Чӑваш кӗнеке издательствинче корректор вырӑнӗ пуррине пӗлтерчӗҫ те ман питӗ кайса пӑхас килчӗ ҫавӑнта, мӗнле-ха вӑл тесе. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ хам ачалӑхра шухӑшланине аса илтӗм. Вот эп вӗрентекен пулас килет терӗм ӗнтӗ кунта, следователь, археолог. Ҫав хушӑрах тата эпӗ пӗрремӗш, иккӗмӗш классенче чухнех ӗнтӗ ҫырма вулама вӗренсессӗнех ӳкернӗ, хам тӗллӗнех пӗчӗк юмахсем ҫырма хӑтланнӑ. Тетрадь листисене касса кӑлараттӑмччӗ, ҫавсене пӗрле ҫӗлесе ҫӑм ҫиппипе кӗнеке евӗр хатӗрлеттӗмччӗ. Хам тӗллӗнех ӳкернӗ, хам тӗллӗнех ҫырнӑ ӗнтӗ, калӑпланӑ темелле. Пӗчӗк кӗнекесем, вӗсем халь упранса юлман шел пулин те, мана питӗ интереслӗ пек туйӑнатчӗ ҫавӑнпа аппаланса ларма. Вара эп шутлаттӑмччӗ, епле интереслӗ ҫӗрте ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ кӗнеке тӑвакансем тесе. Тепӗр чухне ачасем кӗнеке вулаҫҫӗ, ҫуркалаҫҫӗ пуль, типтерлех мар тытаҫҫӗ. Мана ача чухнех ҫак хурлантаратчӗ кӗнекене типтерле тытманни. Тата шалта ӳкерчӗксене пӑхнипе, текстсене вуланипе кӑна ҫырлахман эп. Пӑхаттӑмччӗ, кам ӗҫленӗ-ха ку кӗнекепе, ӑҫта тухнӑ, хӑҫан, пичете пӑхсан тесе. Ҫавсем те интереслӗччӗ мана. Темле вӑрттӑнлӑх пур пек туйӑнатчӗ ҫав хыҫра ҫырнӑ информацире те. Вара ӗнтӗ издательствӑна вырнаҫрӑм ӗҫе. Корректорта ӗҫлеме интереслӗччӗ. Вулама юратни пирки каларӑн. Чӑнах та эс вулама юратнине пӗлетӗп. Мӗнре ВКонтакте сайтра эс лартса пыратӑн трекер чтения, хай хӑвӑн вуланин результачӗсене миҫе страница вуланине кӑтартакан таблица ханде вӑл. Ҫапла. Вот паянхи ҫамрӑксем вулама юратмаҫҫӗ теҫҫӗ. Вот мӗнле шутлатӑн, килӗшме пулать-и ҫакӑнпа? Ман шутпа, ҫак шухӑшпа килӗшмеллех мар. Мӗншӗн тесен паянхи ҫамрӑксем те вӗсем тӗрлӗрен. Ӗлӗкхи пекех ҫамрӑксем яланах ҫамрӑк вӗсем. Кашни тӗрлӗрен. Кам вулама юратать, кам спортпа туслӑ. Тепри, тен, тата мӗнле те пулин киленӗҫ тупнӑ пуль хӑйне валли, ҫыхать те тӗрлет. Ҫавӑнпа та ун пек калани вӑл пӗркенлӗ хаклани кӑна. Ҫамрӑксен кашни хӑйӗн кӑмӑлӗ, тӗнче курӑмӗ. Хам таврари юлташсене илес пулсассӑн, Инстаграмра та, вот, контактра та терӗр ӗнтӗ, вулакансен йышӗ пысӑк темелле. Тен, эп хам вулама юратнипе ман тавра ҫавӑн пек ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Калама пултараймастӑп паллах. Ҫапах та ҫамрӑксем вулаҫҫӗ. Чылайӑшӗ унсӑр пуҫне пӗрле кӗнеке йӑтса ҫӳрес килмест, электрон мелпе вулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсем те ҫырма хӑтланакансем пур. Тата кӗнеке тухичченех туянакансем те пур. Библиотекӑсене те ҫӳреҫҫӗ ҫамрӑксем. Ҫав хушӑрах кӗнеке хаклине пӑхмасӑрах туянакансем те пур. Кашни тӗрлӗрен темелле. Хӑш-пӗрисем ӗнтӗ. пултаруллӑраххисем. Вӗсем вуланипе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ тата издательствӑсемпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ, вӗсене издательствӑсем кӗнекесем ярса параҫҫӗ. Вара ӗнтӗ вӗсем ҫав кӗнекесене вуласа, паллах, ытти вулакансем умне кӑлараҫҫӗ. Хаклавсем ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑн пек пӗлетпӗр ӗнтӗ ҫӗнӗ кӗнекесем ҫинчен эпир. А эс хӑв ытларах вот ҫакӑн пек хут, хут кӗнеке вулатӑн е электрон вариант вулатӑн? Мана хут кӗнеке ҫывӑхрах. Эп мӗн пӗчӗкрен хут кӗнеке вуласа ӳснӗ, ҫавӑнпа хутлӑ кӗнекере чун пур пек туйӑнать, уҫса пӑхас килет листисене, тытса шӑршласа та пӑхас килет тепӗр чухне. Хут шӑрши вӑл асамлӑ пек туйӑнать темле. Апла вот сана чӑваш издательствин редакторӗ пек сан умра вот кӗнекесем выртаҫ. Мӗнле кӗнеке сӗннӗ пулӑттӑн паянхи куракансене, вот пӑхса ларакансене, вулама юратакансене, ачасене, ҫитӗннисене кӑштах каласа парсан пирки? Эпӗ ӗнтӗ чылай чухне ача-пӑча литературипе ӗҫлетӗп. Ҫавна май ӗнтӗ кунта ман сӗтел ҫинче ача-пӑча литератури выртать. Чи малтанах акӑ Улька Эльменӗн Кушак кӗнекипе паллаштарас килет. Ку кӗнеке анчахрах тухрӗ. Вӑл грантпа тухнӑскер. Пирӗн министерство конкурс ирттерет ҫулсеренех. Унта ачасем валли чӑвашла ҫыракансем мала тухсан те ҫак кӗнеке хӑйсен кӗнекисене кӑларма пултараҫҫӗ. Кӗҫӗн ҫулхисем валли, вӑтам ҫулхисем валли тата аслӑ ҫулхи аслӑ классенче вӗренекенсем валли ҫыракансем. Ку кӗнеке вӑтам классенче вӗренекенсем валли тухнӑ. Улька Лемен виҫе калавӗ кӗнӗ унта. Кашнийӗ хӑйне евӗрлӗ, интереслӗ. Ман шутпа, ачасемшӗн те интереслӗ пулмалла тата уроксенче калаҫусем йӗркелеме те, класс тулашӗнчи мероприятисене йӗркелеме интереслӗ пулмалла ку кӗнеке. Унсӑр пуҫне хутлӑ-хутлӑ хут кермен тата Волшебный дворец. Ку книга перевертыш тетпӗр ӗнтӗ. Галина Матвеева, унӑн авторӗ. Пӗр енче Галина Матвеевӑн чӑвашла ҫырнӑ хайлавӗсем кунта. Тепӗр енче куҫарӑвӗ ҫав хайлавӑнах ӗнтӗ. Вырӑсла Людмила Симонова куҫарнӑ. Тата, паллах ӗнтӗ, унта сӑвӑлла халап кӑна мар, сӑвӑсем те кӗнӗ авторӑн. Вӗсем питӗ ҫӑмӑллӑн вуланаҫҫӗ. Ачасем тӳрех асра тытса юлма пултараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп пул сӑвӑсене. Каллех ӗнтӗ чӑваш чӗлхи урокӗсенче усӑ курма та меллӗ ку кӗнекепе. Ашмарина халалланӑ сӑмах май калас пулсассӑн сӑвӑлла халапне тата унӑн 17 томлӑ словарьне. Ҫавӑнпа сӑвӑлла халап пуян темелле. Унсӑр пуҫне Валентина Чаплин «Димкина звезда», «Димка ҫӑлтӑрӗ». Ку кӗнеке каллех пирӗн вырӑсла-чӑвашла. Валентина Чаплин икӗ хайлавӗ кӗнӗ кунта, вӗсене чӑвашла эпӗ куҫартӑм. Вуласа пӑхрӑм та мана тӳрех килӗшсе кайрӗҫ вӗсем, вара ӗнтӗ куҫарса пӑхас килчӗ манӑн. Эпӗ вырӑсларан чӑвашла куҫаратӑп. Хушӑран хама килӗшекен хайлавсемпе мана ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, интереслӗ куҫару ӗҫӗпе те. Унсӑр пуҫне тата тепӗр чӑвашла-вырӑсла кӗнеке кӑтартас килет. Людмила Симонован «Кукшӑс кукшӑмки кӑкшӑм кайӑкӗ». Кӑкшӑм кайӑкӗ акӑ кунта хуплашка ҫинче сӑнарланнӑ. Ку юмах, унӑн авторӗ Людмила Симонова термӗр. Чӑвашла каллех эпӗ куҫартӑм. Юмахне вуласа тухсассӑнах тӳрех мана кӑмӑла кайрӗ. Ачасемшӗн питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Ырра вӗрентет вӑл, ҫутҫанталӑка упрама, ҫав хушӑрах пӗр-пӗрне пулӑшма. Ман шутпа, ачасем вуласассӑн кӑштах шухӑша путма пултараҫҫӗ кӑна каласан. Тата унсӑр пуҫне ӳкерчӗкӗсем кашнинчех, кашни кӗнекерех питӗ илемлӗ. Художниксем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ пирӗн. Вӑхӑтра хатӗрлеҫҫӗ ӳкерчӗксене. Ҫавӑн пек илемлӗ кӗнекесем ӗнтӗ пулса тухаҫҫӗ. Апла Оля сана куҫаруҫӑ тесе те калама пулать. Но кунсӑр пуҫне сан пултарулӑху патне куҫас пулсассӑн эсӗ сӑвӑсем ҫыратӑн. Халь вот ҫак нумай пулмасть тухнӑ кӗнеке «Пӗчӗк шевле» ятлӑскер тата «Я маленькая точка вселенной» каллех эсӗ каланӑ пекех ӗнтӗ вырӑсла та чӑвашла та кӗнеке сӑвӑ пуххи ку. Вот епле эсӗ вот чи малтан ҫакӑн пек туйса илтӗн хӑв хӑвӑнта ҫыравҫӑ ларнине? Вот эс университетра вӗренни пирки каларӑн, журналист пулас ӗмӗт пулни пирки каларӑн. Вот хӑҫан эс туйса илнӗ хӑвӑнта ҫыравҫӑ ларнине? Тӗрӗссипе каласан, халӗ эпӗ халӗ те хама ҫыравҫӑ тесессӗн шарт сикетӗп. Темле ытла янӑравлӑ пек туйӑнать ку сӑмах мана. Хама ҫыравҫӑ теме хӑратӑп темелле, яваплӑхӗ пысӑк пек ҫыравҫӑн. Ҫав хушӑрах кӗнеке кӑларнӑ хыҫҫӑн. Ҫапах та вулакансем вулакансемпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн, вӗсем сана ҫыравҫӑ пек хакланӑ хыҫҫӑн те кӑштах шухӑша путатӑн. Чӑнах та ҫыравҫӑ пулин те тесе. Вара тӑрӑшарах та ӗҫлемелле пек туйӑнать ҫыравҫӑ пулсассӑн, чӑннипех те. Ҫав хушӑрах Арсений Алексеевич Тарасовӑн сӑмахӗсем аса килеҫҫӗ. Эсӗ ҫыравҫӑ тесе хӑвӑмна тӗллев лартмалла та, вара хӑвна ҫыравҫӑ пек туймалла, ҫыравҫӑ пек ӗҫлемелле, ҫыравҫӑ пек пурӑнмалла тет ӗнтӗ вӑл. Ачаранах, ҫамрӑкранах тет. Ҫыратӑн пулсассӑн эсӗ ҫыравҫӑ тет вӑл. Ҫак сӑмахсем ӗнтӗ пуҫа кӗрсе юлнӑ. Вӑл каланччӗ, ҫак яваплӑрах пулма, ҫан тавӑрса ӗҫлеме хистет тенӗччӗ. Мӗншӗн тесен эп ҫыравҫӑ мар тесессӗн те ҫын ирӗклӗрех туять хӑйне. Тен, ҫырсан та пултарать, ҫырмасан та пултарать. Ҫапла, ҫапла. А ҫыравҫӑ тесен ҫырмалла. Ҫырмаллах. Оля, чӑваш литературипе ӑнланмалла. Мӗнле кӗнекесем вуламаллине ӑнлантӑмӑр. А эсӗ тата кунсӑр пуҫне тӗнче литературине те питӗ нумай вулатӑн. Паҫӑр каларӑм ӗнтӗ, вулав трекерне эсӗ унта кӑларса лартатӑн сайта. Ҫапла вӗт-ха. Унта эсӗ асӑннӑ кӗнекесем хушшинче тӗнче литератури. Вот тӗнче литературинче сана чунна кисретнӗ мӗнле кӗнекене, мӗнле автора асӑнма пултаратӑн? Пӗр икӗ кӗнеке. Тӳрех халь аса килчӗ Арчибальд Кранин. Замок Броуди кӗнеки. Вулакансем илтмен пулсассӑн паллашма пултараҫҫӗ унӑн кӗнекипе. Унсӑр пуҫне Дафна Дюмарье. Унӑн кӗнекисем, хайлавӗсем чылай. Кашнинпех паллашма тӑрӑшатӑп. Тата, паллах, кӑмӑла каяканни Джорджо Мовис. Ман тепӗр ыйту ҫак кӗнекепех ҫыхӑннӑ. Ҫак, ҫак кӗнекепе ҫыхӑннӑ. Санӑн «Я маленькая точка во вселенной» тата тепӗр енчен ҫавӑрсан чӑвашла пӗчӗкҫӗ шевле. Кунта сӑвӑсем кӗнӗ. Вот ку кӗнекене сӑвӑсем, ку кӗнекене кӗнӗ сӑвӑсем миҫе ҫул хушшинче пуҫтарӑнчӗҫ? Чӑвашла ҫырнисем те ҫӗннисем, тен, кӑштахалтарах пуль. Студент вӑхӑтӗнче ҫырнисем пур. Тата, паллах ӗнтӗ, издательствӑна ӗҫлеме вырнаҫсанах ҫырнисем. Вырӑслисем ытларах. Темшӗн ҫапла пулса тухрӗ. Вӗсене кайрах ҫырма пуҫланӑ пулин те, вӗсен ытларах вырӑн йышӑнчӗҫ кӗнекере. Ҫавӑнпа икӗ енлӗ тӑвас тесе шутларӑм. Куҫарусем мар вӗсем. Чӑвашлисене те, вырӑслисене те хамах ҫырнӑ эпӗ. Эпӗ икӗ чӗлхепе ҫырнисемпе те паллашрӑм. Мана тӗрӗссипе каласан вырӑсла ҫырнисем ытларах та кӑмӑла кайрӗҫ. Вот хальхи вӑхӑтра калаҫҫӗ ӗнтӗ мӗн пытармалли сӑвӑ кӗнеки кӑларсассӑн сутма йывӑр тенине те тӗл пулма пулать. Ман шутпа ку кӗнекене пӗр-икӗ сӑввине паллашсассӑн туянас текенсем ытларах та пулаҫҫӗ пулӗ. Мӗншӗн тесен чӑнах та вот эпир пӗлекен поэтсен сассисем те илтӗнеҫҫӗ унта. Ну, хальхи ҫамрӑк вот унта Ахматова сасси те пур, Цветаева сасси те пур, тата ытти ҫав кӗмӗл ӗмӗр вӑхӑтӗнче ҫырнӑ сӑвӑҫсен. Ун пек каланипе кӳренместӗн пуль? Ҫук, кӳренместӗп. Вӗсене юрататӑп эп чӑннипех те. Ҫак сӑвӑсем сан мӗнле ҫырӑнчӗҫ вӗсем? Мӗн вӑхӑт хушшинче ҫырӑннӑ? Вӗсене вот шӑпах та 2013 ҫулта эпӗ издательствӑна вырнаҫнӑ. Тата тӑвансем патӗнче пурӑннӑскерӗн те хам тӗллӗн пурӑнма пуҫларӑм уйрӑм. Вӑхӑт ытларахчӗ. Пӗччен пулма, шухӑшлама, ҫырма, вулама, тен, ҫакӑ та витӗм кӳнӗ пулӗ. Паян ҫыракансем, чӑваш литературинче ӗҫлекенсем, ҫамрӑксем татах та пур-ҫке-ха пирӗн. Пӗрремӗш вӑрттӑнлӑхӗ вӑл лайӑх сӑвӑ ҫырас килет-и санӑн, лайӑх калав ҫырас килет-и санӑн е лайӑх повеҫ, пӗлместӗп. Кӗнеке нумай вуламалла. Ҫапла килӗшетӗп ку шухӑшпа. Хам та ҫавӑн пекех шутлатӑп. Ҫапах та ҫак кӗнекери пӗр чӑвашла сӑввине вуламасӑр сана паян передачӑран ярас килмест, Оля. Хаваспах вуласа паратӑп. Эп манман ятлӑ вӑл. Нихӑҫан тӗлленмен тӗлӗкре, пурнӑҫ савӑк, юмах пек хитре. Эп вӑтанчӑкчӗ ҫав ӗлӗкрех, кун иртетчӗ садра е пӳртре. Эп чухлаттӑм чечек чӗлхине, йӑпшӑнаттӑм пахча хӳттине. Куҫранах тинкеретчӗ ӗне, киле ҫитрӗм, сусамччӗ тинех. Ӑнланаттӑм кушак хуйхине, таҫта ҫӗтнӗ каллех ҫурисем. Кам пӗлмен вӗсене хӗрхенме, ах пулаҫҫӗ-мӗн хыт чӗресем. Кукаҫи лартнӑ ват улмуҫҫи, кукамайӑм ӳстернӗ пилеш, маншӑн ҫывӑх туссем, чун уҫҫи, эс чиеҫӗм ытла ан кӳлеш. Тавраллах ҫын пулсан та пӗччен, ҫӑмӑлрах йывӑҫсем хушшинче, тӳпере ҫӑлтӑрсем сӳниччен тухса кайрӑм сасартӑк инҫе. Халь пачах урӑхла самана. Улӑштарчӗ хула ялӑма, улӑштарчӗ сана та мана. Иртнӗ вӑхӑт килет асӑма. Эп манман-ха чечек чӗлхине, кӑшт хӑюллӑ, анчах пуҫтах мар. Кӗт пахчаҫӑм, пӗрре ирхине, ҫитепех, татӑлман-ха тымар. Питӗ хитре сӑвӑ. Оля, пирӗн передачӑна килсе ҫакӑн пек хитре сӑвӑ вуланӑшӑн, лайӑх кӑмӑллӑ калаҫушӑн сана пӗтӗм чӗререн тав тӑватӑп. Санӑн малтан палӑртса хунӑ тӗллевсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ҫирӗп сывлӑх сунатӑп сана. Турӑ упраса пурӑнтӑр. Тавтапуҫ, ҫапла пултӑр. Хисеплӗ куракансем, сире вара аса илтеретӗп. Паян пирӗн патӑмӑрта хӑнара Оля Австрийская сӑвӑҫ, ҫыравҫӑ тата Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.